Nang keni gu ta ta nang keni pe kem ko tu Hallelujah, praise the Lord. Church pastors, leaders, and the organize, it's because of your goodness. Ani ko nang kan suang lam ma mi, ani ko cho lam ma mi, ani ko wen, ani ko wen, ani ko resource person, ani ko ani ko ani ko ani ko Aize ZNBC Teen Bible Camp bam lui lu ze. Dui gai lung pei right te pe. Video da. Haimla hi, hello video na mong na. Hi. Hello. Hello. Mara ngai gai. Cho. Hi. Lu ba interview tu la hai pi lo. Mai sang la ni la view ni. Camp bam lui lu ze farewell tate ze lamui de lei. Camp bam lui gu farewell te ze lamui de lei. Hemna mai lo, te kam lu de lei. Mai lo, hemna te kam lu de lei. Mai lo. Nang kam ne pami. Bye bye. Bye bye. Lungi nam party Sunday mai na Sunday school pe dai no. Camp lui de lei, hemna te pe kam de lei. Sunday mai ne, Sunday school pe dai no. Oh, sar gu da.